Hello guys, pungkaham jotonono ke bagi hanya hatisa ang ketal vlog video tu bifaja tinini episode ang narnai tundi sal ketemono me ang vlog rok khaisi ya tabu khai khlaini motamuti ang sa jogana regular ya phano 2-3 dini wasa bahar kon sa jongnai narok sango phongnan bagi rongman ya kesini bagi khanya rong musing thangong haibono bekha tong to ya narok malani musongo kaban bagi kahani to norok nain tongo video rigna collection rok belakena hambai dia besakang pai tongo mo hipin phayana salta salni yaglona tisi rigna collection ke bahai angke tinin video norok polan sini ko mulki sapungo tabo 450 ake 50 bari tongo okay pasta 50 rok khayna 1 ঘন্টা hairo ngekep kari ko oro borok bang thango trisa pasta 10-20 edi nogo pulis lain ke jaga galeri borok bango gara borok bango ni angat thang ase or dikisa borok oke amo hoke ko CID office ni klog mo okay hizgol shuti ngani digi thang tongka selai ni ngai tabuk nahanan bagi phaijak borok ni 9:45 bo shuti ruo ngai 9:50 rok baji thango 55 rok ngai tabuk dolong no nasingti oron ma tonglai sinai bufang tolan ma tong sinai dolong no nasingti A few moments later. Dibor kaham jotono tabuk khanya hatisa duty phaijak tini duty kaisa jaga bikel office oko thangka angkete tabuk family photo ro Sonatori hotel buskango yang 5 guest ni ganao oro ke samnang payment ingke tabuk oro samung payment pore thangnai bojaga tamungna hanya hatisa norono phunugana nai tongni wati phaija onai ko nokho somtak ekdom yang masa hajuk banyak kok mau sarang bin nong kat sekali tak sekali ikan customer rok di ni panjang rok morok iko panjang je panai rok kai iko borno kuai rok sarui ton layo sale je haitam sale ton rok okay iko yang obus la pori tongo iko bini pora rok tam sei tong nang 16 rok sei tongo bo iko bini homework bo tabo khai tongo 16 rok iko papa sakanong 17 mo sibeke shuti do hello okay yang polai tongo sere rok kai tini sapong duty thangka go bahai no khana duty haikai samong biji paile go bahai no video joto jaga khaimi ya kai noroni buskang ang sai to bono te buskang go video rok to bonan bagai norong nai toni saut kai daily tumi khon sali saltang wai chpon to bonai noroni bagai go bahai kai taw no mai rok ti sai pai drop angka mai ti sai ya koni tabu kisare khai tongo yang cere rok pori tongo cere pori tongo bo bai angka bahai kai sing hor kai datin mai saw angka bahai kai mai rok sai koni pai jang kai noron bukai kaisa gari gini ketal sopo je tong collection norok naji video bangole di khai kan dagi je nangne dagi kerendi ri gini collection sopo je harmful body set ni kai dakti pai tong khaw adek tong kho angke je nangne rok dagi kerendi anole di screen no mobile number je tong video tadi ni video angka bahai angkai tinin video to sungin sinai ti to kono kere khana hane ti samala ngai ketal video te ketal blog te ketal episode bai angkai norok nai tong di abakena support norong bus kang ang tubi donai truk ang tinin video suno jotono hambai hor kam